Einar, þú ert vantala ánægð með þína menn, þið eru konir í höllina. Þessi leikur, svona, hvernig líst þér á hann? Svona, þetta var jafnt í fyrsta leikluta, en svo voru þið með eitthvað svona, áttu eitthvað gýr inn í öðru leikluta sem að þið settuð í? Já, ég bara sammála því, ég náttúrulega bara mjög ánægð með að vera komin í höllina. Það eru 14 ár síðan að mér var í höllin síðast, þannig að það út af fyrir sig bara stór skref og það var náttúrulega það sem við tölum í dag, en hérna frammistaðan svona, það voru sprettir en hérna, ekkit eitthvað til að hrópa horfum hérna, vestramenn náttúrulega bara flottir hérna á löngum stundum og gerði náttúrulega vel eins og segir í fyrsta leikluta komu aftur hérna með áhlaup, skoraði einhver 13-2 eða eitthvað hérna á einu mómentu þegar leikur var komin upp í 5-30 stig en aðalatriði var að vinna og enginn skildi með á sig við mannan reisaleik á föstudaginn og hérna að hafa alla ferski í þannleik skipti náttúrulega miklu máli og náðum að dreifa mínútu vel á alla mannskapin þannig að ég bara mjög ánægður Engin spurning, takk fyrir þetta og gangi ykkur vel Takkjalega